Shalom saudara-saudari dalam Kristus. Tuhan beserta kamu. Saya gembira apabila mereka berkata kepada saya, "Hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan. Allah itu Roh. Kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Haleluya, Kristus telah bangkit." Mari kita mulakan kebaktian kita dengan menaikkan pujian ini, Allah bangkit. Gerakkanlah kekuatanmu, ya
berdoa untuk hari ini. Sama-sama kita berdoa. Bapa Maha Kuasa, belas kasihan-Mu yang besar telah membuat hati murid-murid gembira dengan menampakkan kepada mereka Tuhan yang telah bangkit. Berilah kami pengetahuan akan kehadirannya di tengah-tengah kami, agar kami dikuatkan dan dipertahankan oleh hidupnya yang telah bangkit, dan kami akan terus melayani Engkau dalam keadilan dan kebenaran melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Pembacaan hari ini dipetik dari buku Mazmur 46. Pembacaan kita pada hari ini diambil dari buku Mazmur bab yang ke-46 ayat yang pertama hingga ayat yang terakhir. Untuk pemimpin biduan dari Bani Korah dengan lagu Alamot nyanyian. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Sebab itu kita tidak akan takut sekalipun bumi berubah, sekalipun gunung-gunung goncang di dalam laut, sekalipun ribut dan berbuih airnya, sekalipun gunung-gunung goyang oleh geloranya. Kota Allah, kediaman yang maha tinggi, disukakan oleh aliran-aliran sebuah sungai. Allah ada di dalamnya, kota itu tidak akan goncang. Allah akan menolongnya menjelang pagi. Bangsa-bangsa ribut, kerajaan-kerajaan goncang. Ia memperdengarkan suaranya, dan bumi pun hancur. Tuhan semesta alam menyertai kita. Kota benteng kita ialah Allah Yakub. Pergilah, pandanglah pekerjaan Tuhan yang mengadakan pemusnahan di bumi, yang menghentikan peperangan sampai ke hujung bumi, yang mematahkan busur panah, menumpulkan tombak, membakar kereta-kereta perang dengan api. Diamlah dan ketahuilah bahwa akulah Allah. Aku ditinggikan di antara bangsa-bangsa, ditinggikan di bumi. Tuhan semesta alam menyertai kita. Kota benteng kita ialah Allah Yakub. Inilah firman Tuhan. Syukur kepada Allah. Ya, sesungguhnya Tuhan semesta alam menyertai kita. Dialah tempat perlindungan dan kekuatan sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Kita perlu mendengar kata-kata dorongan dan juga kata-kata kepastian penghiburan pada saat yang sukar ini. Sebagaimana yang kita sedia maklum, PKP ataupun MCO akan dilanjutkan sehingga 28 hari bulan April. Jadi bila Perdana Menteri mengumumkan berita ini, terdapat pelbagai reaksi, respon dari orang ramai. Now, ada sebilangan kanak-kanak sekolah bila mereka dengar berita ini, respon pertama mereka adalah, "Wuhu! Cuti boleh dilanjutkan." Jadi bagi mereka, MCO bermaksud mana cukup. Mereka mau lebih banyak cuti lagi. Ada sebilangan ibu bapa bila mendengar berita ini, mereka mula risau kerana mereka perlu menghadapi salah satu soalan yang paling stres daripada anak-anak mereka sepanjang PKP, iaitu Mama, apa yang kita akan makan untuk sarapan pagi, untuk makan tengah hari dan juga makan malam. Jadi mereka risau apa yang mereka makan. Jadi MCO untuk mereka adalah McDonald, cheese ataupun omelet. Ada sebilangan pekerja. Jadi bila mereka mendengar ada lanjutan dari PKP ini, jadi mereka mula risau. Mereka risau kerana ada sebilangan pekerja yang bergantung kepada gaji harian untuk menyara hidup mereka. Jadi mereka risau, adakah esok ada makanan di atas meja.
Dan juga ada sebilangan majikan juga risau kerana tidak ada bisnes, maksudnya tidak ada pendapatan. Kalau tidak ada pendapatan, maka tidak boleh membayar gaji pekerja, tidak boleh membayar sewa, tidak boleh membayar pinjaman bank. Jadi bagi mereka, sebilangan pekerja dan juga majikan, MCO maksudnya mau channel. Dalam Cina maksudnya tidak ada wang. Saya percaya setiap orang mengalami tahap ketidakselesaan tentang masa depan yang berbeza. Kita mempunyai ketidakselesaan tahap yang berbeza. Ada yang takut jatuh sakit, takut demam, takut dijangkiti virus ini. Ada yang takut kehilangan pekerjaan. Dan kita tahu memang ada orang yang sudah hilang pekerjaan sepenuhnya. Barangkali ramai daripada kita juga mempunyai tekanan tambahan. Anda bukan saja risau tentang pekerjaan, tapi juga prihatin tentang perniagaan ataupun gereja. Dan ada yang prihatin tentang pekerja mereka, keluarga mereka, orang yang bersandar kepada anda untuk menyara hidup. Jadi apakah yang harus kita lakukan? Bagaimana kita menghadapi ketidakpastian di masa depan kita? Bagaimana kita melalui krisis yang tidak pernah terjadi ini? Adakah perbezaan antara orang yang percaya dan juga orang yang tidak percaya bila menghadapi krisis masa yang sukar sedemikian? Adakah hadirat Kristus di tengah-tengah krisis akan membawa perbezaan kepada kita? Jawapan saya adalah ya, yang pasti. Apakah itu krisis? Dalam bahasa Inggeris, CIRSIS, krisis adalah kita dapat melihat siapakah Kristus yang sebenar. Krisis is to see who Christ really is. Jadi saya mau mulakan satu siri khotbah untuk beberapa minggu ini yang bertemakan bertemu dengan Yesus pada masa krisis. Kita akan mengkaji buku Mazmur dan kita mau belajar bagaimana pemazmur meresponi kepada krisis dan waktu yang sukar, bagaimana mereka bertemu Tuhan pada masa krisis. Dan kita memulakan dengan Mazmur 46 yang mengajar kita sebagai umat Tuhan, kita tidak akan takut bila semua di sekeliling kita kelihatan seolah-olah berantakan, berpecah belah, falling apart. Di dalam Mazmur ini ada dua kota yang disebut, dua kerajaan yang disebut di sini. Yang pertama adalah kota duniawi ataupun kerajaan duniawi. Yang kedua adalah kota syurgawi, kerajaan atau kerajaan syurgawi. Kita lihat kota duniawi ini di ayat 3 dan 4. Apa yang terjadi di kota duniawi ini? Dia kata bumi berubah, gunung-gunung goncang di dalam laut, ribut dan berbuai airnya, sekalipun gunung-gunung goyang oleh geloranya. Jadi kita lihat di sini gambaran gempa bumi, runtuhan tanah dan juga laut yang bergelora adalah satu gambaran negara, kota, kerajaan di dunia yang tergoyah dan juga runtuh. Dalam lawatan saya baru-baru ini ke Turki, ke melawat 7 gereja di buku Wahyu. Bila kita melawat tempat-tempat ini, sebahagian besar waktunya sebenarnya kami melihat batu-batu runtuhan, kota-kota yang dihancurkan ribuan tahun yang lalu, baik oleh kerajaan yang lebih kuat pada masa itu ataupun lebih berpengaruh ataupun bencana alam seperti gempa bumi dan juga tanah runtuh. Jadi selepas melawat beberapa tempat, memang tidak boleh kenal lagi kerana semuanya juga adalah batu-batu runtuhan. Jadi ada beberapa lokasi yang kami lawat. Kami ditunjukkan kota-kota yang tertentu, runtuhan tertentu. Ada beberapa lapisan runtuhan.
di atas satu sama lain. Apakah maksudnya? Ini bererti kota itu telah berkali-kali ditaklukkan oleh berbagai bangsa, berbagai kerajaan ataupun suku. Jadi apakah kesimpulan yang saya boleh buat bila saya melihat semua ini? Kesimpulan adalah kerajaan dan kota datang dan pergi. The kingdom, the nation, and also the city comes and go. Tetapi kerajaan syurga, kerajaan Tuhan akan kekal tetap selama-lamanya. Kita lihat dalam ayat yang kelima dan juga ayat yang keenam tentang kota di syurga ini. Dia kata kota Allah, kediaman yang maha tinggi, disukakan oleh aliran-aliran sebuah sungai. Allah ada di dalamnya. Kota itu tidak akan goncang. Allah akan menolongnya menjelang pagi. Tuhan hadir di kota itu untuk melindunginya dalam segala keadaan. Meskipun gunung-gunung goncang, tetapi Yerusalem tidak akan goncang di ayat yang ke-6. Apakah sebabnya? Apakah alasannya? Sebab Allah telah memilih untuk tinggal di kota ini. Tempat suci di mana umat Tuhan bertemu dengannya dalam ibadah, dalam penyembahan. Tapi saya mau kita beri perhatian pada ayat yang kelima. Di sana dia kata kota Allah, kediaman yang maha tinggi, disukakan oleh aliran-aliran sebuah sungai. Jadi untuk makluman kita, tidak ada sungai di kota Yerusalem. Jadi kota yang disebutkan di sini bukan kota duniawi, tetapi kota syurgawi. Buku Wahyu memberitahu kita ada sebatang sungai di syurga, dipanggil sungai air kehidupan. Lalunya menunjukkan kepadaku sungai air kehidupan yang jernih bagaikan kristal dan mengalir keluar dari takhta Allah dan takhta anak domba. Jadi pemazmur mengingatkan kita ada satu kota lain. Kerajaan yang tidak akan digerakkan, kerajaan yang tidak akan digoncang, dan di situ ada sukacita dan Allah tinggal di kota itu. Jadi ketika orang-orang di kota Yerusalem menaruh kepercayaan kepada Tuhan, bila mereka percaya kepada Tuhan, Tuhan akan melindungi mereka. Dan Tuhan akan mempertahankan kota mereka daripada dihancur oleh musuh. Jadi umat Allah akan berada dalam keadaan yang selamat. Bahkan di saat kerusuhan dan pergolakan, ketika mereka menaruh kepercayaan kepada Tuhan. Kerana Allah adalah tempat perlindungan dan kekuatan mereka. Kerana Allah adalah tempat perlindungan dan kekuatan mereka, maka di sini dikatakan mereka tidak akan takut. Ada seorang berkata, pada masa ini kita mempunyai dua pandemik. Kita mempunyai pandemik virus, di mana virus penularan virus. Yang kedua adalah pandemik sosial, dan di mana semua orang menyebarkan ketakutan melalui social media, melalui WhatsApp messages, melalui berita-berita ada yang benar dan juga ada yang berita yang palsu. Dan kita sedia maklum, virus adalah masalah. Ketakutan juga adalah satu masalah pada masa kini. Pemazmur berkata, kita tidak akan takut meskipun ada ketidakstabilan, ketidakamanan di dalam hidup ini. Mengapa? Kerana dia kenal siapakah Tuhan yang dia percaya. Dia mengalami Tuhan dalam krisis. Dan pengetahuannya tentang Tuhan membantunya, menolongnya mengatasi ketakutannya. Dan dia telah membuat pilihan untuk mempercayai Tuhan daripada mempercayai kerajaan syurgawi. Jadi itulah sebabnya dia kata, saya tidak akan takut. Mengapa?
Yang pertama, dia beritahu ke kita, kerana Tuhan adalah tempat perlindungan saya. Perkataan tempat perlindungan atau dalam bahasa Inggeris refuge muncul 3 kali di dalam Mazmur ini. Ayat yang kedua, ayat yang ke-8 dan juga ayat yang ke-12. Jadi tempat perlindungan ini maksudnya tempat berlindung, batu perlindungan. Tuhan adalah tempat perlindungan yang dapat diandalkan bagi umatnya ketika segala sesuatu di sekeliling mereka nampaknya hancur berantakan, termasuk bumi, gunung, dan laut. Tuhan adalah tempat perlindungan kita. Our God is our shelter. Dan di tempat perlindungan ini kita dapat memperoleh kekuatan dari Tuhan sehingga kita dapat kembali kepada hidup kita untuk melanjutkan tugasan kita dan juga menghadapi bahaya. Negeri Sabah juga dipanggil negeri di bawah bayu kerana negeri ini dilindungi dari angin taufan. Kita tahu ada beberapa negara mengalami taufan ataupun tornado. Ketika angin taufan bertiup, orang-orang dengan cepat berlindung di tempat yang selamat untuk melarikan diri daripada angin yang kuat, yang bergolak. Jadi semua yang kita miliki sekiranya angin taufan datang, yang kuat datang, segala yang kita miliki akan hilang, akan ditiup oleh angin. Tapi jika anda berada di tempat yang aman, bila kita berada di shelter, di tempat perlindungan, maka kita akan selamat. Itu yang pertama. Tuhan adalah tempat perlindungan kita, maka kita tidak akan takut. Sebab yang kedua, Mazmur ini memberitahu kita mengapa mereka tidak akan takut. Ketika dikata kerana Tuhan adalah kekuatan kita. Jadi ketika pemazmur menggunakan kata kekuatan, dia berbicara tentang kekuatan luar biasa yang Tuhan berikan kepada kita. Kekuatan ini bukan saja untuk terus bertahan, untuk hidup, tetapi kekuatan yang diberikan ini membolehkan kita maju untuk melawan musuh-musuh kita. Ketika kita percaya kepada Tuhan, kita menerima kekuatan untuk maju melawan musuh-musuh dan juga mengatasi ketakutan kita. Jadi adakah anda mengalami melalui pergumulan hari ini? Adakah anda takut dengan situasi pada saat ini? Percayalah kepada Tuhan dan Dia akan memberikan kita kekuatan untuk bertahan dan juga mengatasi ketakutan kita. Pada tahun 2016, Olimpik 2016 di Rio de Janeiro, Brazil, dalam acara angkat berat kategori 105 kilogram, atlet dari Uzbekistan telah memenangi pingat emas dan juga memecahkan rekod sukan Olimpik pada tahun itu. Dan berat yang berjaya dia angkat adalah 237 kilogram. Berat atlet ini hanya 105 kilogram sahaja. Jadi dia dapat mengangkat sesuatu yang lebih berat daripadanya dengan kekuatannya sendiri. Puji Tuhan, kita memiliki Tuhan yang memberikan kita kekuatan untuk melakukan sesuatu yang tidak dapat kita lakukan dengan kekuatan kita sendiri. Dia yang memberikan kita kekuatan untuk bertahan di dalam kesusahan dan juga mengatasi ketakutan. Paulus berkata, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia, yaitu Kristus yang memberi kekuatan kepadaku. Jadi itu adalah sebab mengapa kita tidak akan takut kerana Tuhan adalah kekuatan kita. Yang terakhir sekali, pemazmur ini memberitahu kita tidak akan takut kerana Tuhan adalah penolong
dalam kesesakan sangat terbukti. God is an ever-present help. Tuhan adalah penolong dalam kesesakan, dalam kesusahan pada bila-bila masa. Tuhan bersedia bila-bila sahaja, di mana-mana sahaja untuk menolong kita ketika kita berada dalam kesusahan. Ini bermakna Tuhan adalah selalu ada. Dia memberi kita perlindungan dan kekuatan kepada kita setiap saat. Jadi tidak perlu ada signal, phone punya signal. Kita boleh hubungi Tuhan, kita boleh dapat pertolongan daripada Tuhan. Jadi kita tidak perlu 6G, kita tidak perlu 5G, kita hanya perlu ada 1G. G itu adalah God, adalah Tuhan. Seperti pemazmur, kita juga mau memilih untuk percaya kepada Tuhan daripada kerajaan syurgawi bila menghadapi krisis di dalam hidup kita. Sebagai orang Kristian, kita memiliki dua kewarganegaraan. Satu, kewarganegaraan duniawi yang memberi kita hak istimewa yang tertentu, tetapi kita tahu kewarganegaraan ini tidak akan memberi kita keselamatan dan juga kestabilan yang kekal. Dan kewarganegaraan ini juga bersifat sementara. Malahan boleh dilucutkan. Di Singapura ada orang yang ingkar terhadap PKP di Singapura, dan di mana kerakyatan orang itu dilucutkan. Jadi hal-hal di dunia ini hanya bersifat sementara. Tapi kita sebagai orang percaya, kita ada satu lagi kewarganegaraan yang di syurga. Jadi kita adalah warga negara kerajaan Tuhan yang datang dengan lebih banyak keistimewaan fizikal dan juga rohani. Jadi baca dalam Alkitab apakah keistimewaan sebagai warga kerajaan Tuhan. Dan kewarganegaraan ini adalah abadi dan tidak boleh dilucutkan. Dan Yesus adalah Raja di dalam kerajaan Tuhan. Ada satu kidung pujian yang liriknya berbunyi sedemikian. Pandanglah pada Yesus, oh pandang wajahnya yang mulia. Isi dunia menjadi suram oleh sinar kemuliaannya. Di masa-masa krisis, di masa-masa kesusahan, dia dapat menenangkan kita. Dia dapat menenangkan ketakutan dan juga kekhawatiran kita. Dua kali pemazmur meyakinkan kita, Tuhan semesta alam menyertai kita. Tiga kali dia meyakinkan kita bahawa Tuhan adalah tempat perlindungan kita. Dan Tuhan berbicara kepada kita di tengah-tengah krisis dalam ayat yang ke-11. Diamlah dan ketahuilah bahawa akulah Allah. Biar Tuhan semesta alam menegurkan kita bahawa dia masih berkuasa. Dia masih duduk di atas takhta. Walaupun adanya semua kekacauan, pergolakan, pandemik yang terjadi di dunia. Diamlah dan ketahuilah bahawa akulah Allah. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, kami berterima kasih kerana Engkau berjanji kepada kami, Engkau akan menyertai kami di dalam apa-apa keadaan. Berilah kami iman untuk terus percaya kepada Engkau, bahawa Engkaulah tempat perlindungan dan kekuatan kami. Engkau adalah penolong kami dalam kesesakan. Lingkupiku dengan sayap-Mu. Naungiku dalam kuasa-Mu. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersama-Mu. Bapa, Kau Raja atas semesta. Dan ku tenang sebab Kau adalah Allahku. Dalam nama Yesus. Amin.
Mari kita meneguhkan iman kita dengan pengakuan iman Naisin. Saya percaya kepada Allah yang Esa, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, yang dapat dilihat dan yang tidak dapat dilihat. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang kekal diperanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Dia diperanakan, bukan dijadikan, sebab dia satu dengan Bapa. Maka segala sesuatu dijadikan olehnya untuk kita manusia dan untuk keselamatan kita. Dia turun dari syurga. Dan oleh kuasa Roh Kudus, dia dilahirkan oleh anak darah Maria dan menjadi manusia. Kerana kita, dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, diseksa sampai mati, lalu dikuburkan. Pada hari ketiga, dia bangkit pula menurut yang dinobatkan dalam Alkitab. Lalu dia naik ke syurga. Dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi baik orang yang masih hidup maupun orang yang sudah mati. Dan kerajaannya tidak akan berkesudahan. Saya percaya kepada Roh Kudus, yaitu Tuhan dan pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak, serta dengan Bapa dan Anak dia disembah dan dipermuliakan. Dia telah berfirman melalui nabi-nabi. Saya percaya kepada gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul itu, saya mengakui satu baptisan akan mendatangkan pengampunan dosa. Saya menantikan kebangkitan orang mati dan kehidupan dalam dunia yang akan datang. Amin. Shalom semua. Dan pagi ini ada beberapa pengumuman. Yang pertama adalah doa harian. Saya mau mendorong semua jemaah supaya kita luangkan masa untuk berdoa setiap hari untuk dunia, untuk negara kita Malaysia, dan juga untuk negeri Sabah dan juga untuk kota Sandakan. Juga kita doa untuk saudara-saudari kita dan juga untuk keluarga. Jadi ambil kesempatan ini untuk mendekati Tuhan. Itu yang pertama. Yang kedua, sekali lagi saya mau mendorong kita supaya kita subscribe laman Facebook, Instagram dan juga YouTube kita, supaya kita boleh dapat pengumuman ataupun maklumat yang terkini dari gereja. Terakhir sekali adalah persepuluhan dan juga persembahan. Pada masa ini kita masih gunakan online banking. Jadi sekiranya kita tidak dapat buat online banking, kita boleh terus simpan wang persembahan dan juga persepuluhan kepada Tuhan. Dan bila kita jumpa di gereja, ya, kita akan berikan kepada Tuhan. Sekarang sampai masanya untuk doa syafaat. Jadi untuk pagi ini kita ada penginjil Wati untuk memimpin kita dalam doa syafaat. Bapa kami di surga, kami bersyukur karena Tuhan melindungi kami dan berikan kami kesehatan sepanjang minggu ini. Kami bersyukur karena Engkaulah Tuhan dan pengharapan kami. Pada pagi ini Tuhan, kami mau berdoa, khususnya mereka yang kehilangan pekerjaan karena situasi ekonomi pada masa ini. Mereka yang menanggung beban pergumulan yang berat saat ini, kekurangan keuangan disebabnya mereka yang sakit, agar Engkau Tuhan yang membebaskan dan memulihkan mereka dari semua bebanan maupun penderitaan, sakit penyakit dan ketakutan, khususnya mereka yang dijangkiti wabah COVID-19. Kami mengisytiharkan kuasa darah Yesus menyembuhkan mereka dan membungkus setiap kami. Kami berdoa juga khususnya untuk barisan hadapan di semua hospital di seluruh dunia yang merawat berbagai penyakit, khususnya COVID-19, supaya Tuhan memberikan mereka kekuatan fisikal, mental, dan pelindungan. Dengarlah doa kami ya Tuhan. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Doa Bapa. Mari kita sama-sama berdoa. Bapa kami di syurga, dikuduskanlah namamu. Datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di syurga.
Berikanlah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Kerana Engkaulah mempunyai kerajaan, kuasa dan kemuliaan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Mari kita menerima berkat Tuhan. Semoga sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus berserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Mari kita sama-sama nyanyikan lagu penutupan ini denganmu Tuhan yang diiringi oleh penari Panji, kreatif tim kita. Kita mau mengucapkan terima kasih kepada mereka dengan menggunakan cara yang kreatif ini untuk bersama-sama dengan kita untuk memberi pujian dan juga penyembahan kepada Tuhan. Denganmu Tuhan.